Күндү доҕоттор, юнармеецтар, бүгүн дойдубутугар Геройдар дьон күнүгэр бу саха олохтоохторуттан, саха омугуттан бастакыннан Сэбиэскэй Союз Геройун ылбыт Федор Кузьмич дойдутугар кэлэн турарбыттан үрдээҕин үөрэбин уонна долгуйабын. Бу чахчы Дьыл, кэм ситимэ манна кэллэххинэ ити сэрии бириэмэтинээҕи кумаахылары, хаартыскалары көрдөххүнэ сүрдээҕин киһиэхэ киирэр. 80 сыллара өттүгэр Бубаатара иһиттэн сэриигэ барбыт эдэркээн Федор Кузьмич Попов Днепр өрүһү туораан, уһулуччу хорсун быһыыны оҥорон, өстөөхтөрү кырган, Саха омугуттан бастакыннан үрдүк Сэбиэскэй Союз Геройун ааттаммыта. Онто биһиги дойдубутугар Улуу Кыайыы кэлбитэ. Ким даҕаны ол бириэмэ өйдөөбүтэ, өйдүүр да кыаҕа аҕа сыл буолан баран ити Украина сиригэр Федор Кузьмич Москваны сиригэр фашизм төбөтүн көтөҕөн, дойдуну баһылаан, билигин биһиги Россиябыт арҕаа границаларыгар анал байыаннай эпэрээссийэ барда диэн. Ону билигин биһиги хорсун уолаттарбыт, саха уолаттара дойду атын омуктарын кытта бараларын кытта бииргэ дойдубут Россия туһугар эмиэ геройдуу киирсэн турар. Түөрт саха уола күн бүгүн Россия геройдара буоллулар. Ол истэригэр бастакыннан Россия геройун үрдүк аатын ылбыт Александр Григорьевич Колесов бу бүгүн биһигини кытта манна кэлэн турар. Ититик истинник Россия геройун эҕэрдэлиэҕим. Ити бу биһиэхэ саха омугар Ити биһиги аҕа көлүөнэ геройдуу быһыыны-майгыны иҥэрбитэ үгэс быһыытынан, үтүө үгэс быһыытынан бара турар. Мин киэн туттабын бу биһиги саха уолаттарбыт дойду көмүскүүр, көмүскүүр байыаннай эпэрээссийэтигэр биир хаамай бастакы күөҥҥэ сылдьалларыттан. Уонна үөрэбин бу биһиги эдэр ыччаттарбыт оскуола оҕолоро күн бүгүн бурдук бу уже эрдэҥҥэ үтүө үгэс буолбут Снежный барс курдук мероприятиеларга кыттаннар эт-хаан өттүттэн, патриотизм өттүттэн, бэйэлэрин кыанар өттүттэн, өй-санаа өттүттэн кыдьыктыы Россия биһиги улуу дойдубут патриоттара уонна дьиҥнээх гражданнара буолар. Баҕарам этэ бу бүгүҥҥү буолар бодолуһуйбутугар бастыҥтан бастыҥ кыайдын уонна куруук ханна да тиийдигит эһиги дойдугут геройдарын умнубат буолун, дойдугутугар, Саха сиригэр, Улуу Россияҕа бэриниилээх буолун. Өссө төгүл бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин уонна куоталаһыы аҕалларынан.